Aneuk muda, meunyoe gata aneuk muda peureute lheueh isi pisang gob, peureute lheueh isi pisang aneuk inong, peureute cukéh boh gigi aneuk inong, na muphom? Na muphom? Nyan meuteumé peurumoh kheun teuh tukang cukéh boh labu laba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Entong teungiek-ngiek udah tapi tadi. Alhamdulillahilladzi an'ama bi ni'matil iman wal islam wa ni'mati hayati wal ghufran wa ni'mati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala hadan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-tahirin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul rabbi li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya Hafid wa ya Salam, sallimna ya Allah minal mustami'i da'wah fi hadhil lailah. Sadaqallahul azim. Sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin. Hadirin wal hadirat, para pecinta agama, pecinta dakwah yang berhadir pada malam yang sangat mulia nyoe, dalam tujuan mengharap ridha Allah. Geutanyoe ureuëng Islam sangat sadar dan sangat menyadari bahwa ketika kegiatan-kegiatan besar memperingati lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan hati yang lapang, hati yang semangat, hati yang merasa bahagia, maka begitu siap menghadiri lokasi yang sangat mulia nyoe. Pertama sekali, salam meusyin, salam hormat kepada Teungku Imum Syik, Teungku Imum Madrasah, Bapak Keuchik, tokoh masyarakat, cerdik pandai adanya, baik dari tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat. Kemudian, yang mulia kepada ketua pemuda yang ka berhadir di teungoh-teungoh geutanyoe malam nyoe, juga yang mulia kepada para hadirin wal hadirat selaku tamu undangan yang ka berhadir pada malam nyoe, maupun para pendengar dakwah, cit putik tuha muda yang ka berhadir di lokasi yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Hadirin yang berbahagia, Betapa besar nikmat Allah nyang ka deuh bak geutanyoe malam nyoe. Nyang han ék geutanyoe hingga, han ék geutanyoe hitong. Karena Allah memberikan kesempatan mulia, kesempatan bahagia dapat takunjungi arena dakwah nyang lagée nyoe. Taduek bersama-sama dengan para ulama, taduek bersama-sama para teungku, tadeungoe dakwah agama. Dumna pahala meutuwah, kru seumangat. Hadis Rasulullah menyatakan, "Julusus sa'ati 'indal ulama'i habba ilayya min alfi sanah." Taduek seusaát di sisi para ulama, tadeungoe baca kitab, tadeungoe ceuramah, tadeungoe dakwah, ka saban lagée geutanyoe ibadat 1000 tahun. Bayangkan, umu geutanyoe mantong hana trok 1000 thon, pakriban tanyoe ibadat beutrok 1000 thon? Maka deungon droeneuh ka hadir malam nyoe, neuduek deungon bah, neudeungoe dakwah, neudeungoe ceuramah, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi ulôn tuan nyang peugah dan bagi para hadirin wal hadirat sekalian adanya. Adapun malam nyoe, lôn tuan pendakwah nyang ketiga malam nyoe, ya. Lhée malam ka dakwah lam uteuen bayi nyoe. Inoe cit hana ureuëng tuha, hana ureuëng muda, nyoe bayi tu. Kayaknya bukan Pak Keuchik bunoe hana trok ureuëng. Pane trok ureuëng di bayi mandum di dalam nyoe. Lhée malam ka peugét kegiatan dakwah. Inoe bak teumpat nyoe. Malam nyang pertama rekan ulôn tuan sahabat, yaitu Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh. Malam nyang kedua, yaitu Teungku Nurdin Sirih, juga sama-sama kamoe pendakwah, sama-sama meujak-jak. Jadi bak malam nyang keulhée malam nyoe, ka rhot bak ulôn tuan keuheundak Allah. Mi dan ayah ék siap neudeungoe dakwah malam nyoe? Beutôi. Untuk taperingati lahé Nabi teubiet fajar, rab beungoh keudeh baru kira-kira poh 5 laju tapeugah, ya, watée nyan baru tapeugét acara memperingati sambot lahé. Jadi meunyoe dakwah malam nyoe, tapeugah sejarah sambot kelahiran Nabi, kira-kira poh 4 kuateuh iban siap. Beutôi? Ka meukarah tu. Lôn meuikat. Hai si ka buet maulud. Maulud nyoe kan ka keulileng-keulileng. Tudoh Sigli, Banda Aceh. Jadi nyoe taneuk meulagu pih hai lé tameulagu, meuhaba udah taneuk peugah rawatib, rot yub itu. Biar takheun lagu, payah takheun lagu bangai payah takheun. Lakée meu'ah ilée bak peunonton. Peunonton, aku mohon maaf. Suaraku agak reude-reude seumbet. Maklum aku tiap malam dakwah sampai-sampai meurah-rah ié babah. Iyo, brat buet dakwah. Kadang 3 jeuem, 2 jeuem siteungoh, 2 jeuem. Ma dalam nyan, Allah neupeusinggah nafah, neupeusinggah suara, neupeusinggah keukuatan. Mudah-mudahan deungon taperingati kelahiran Nabi, tanyoe merasa senang dan merasa bahagia, merasa semangat dan sehat sejahtera. Amin. Mi dan ayah sekalian, lôn tuan nyang dakwah di hadapan droeneuh merupakan seorang hamba Allah yang sangat hina, sangat kekurangan dari segi ilmu. Namun pada malam nyoe lôn tuan coba mengulang kaji cuplikan sejarah lahirnya Nabi dan fenomena yang terjadi di Nanggroe Aceh Darussalam uroe nyoe. Saudara hadirin sekalian, malam nyoe geutanyoe taperingati kelahiran Nabi ka tingkat lhée malam. Soe nyang bahagia geutanyoe, soe nyang seunang hati geutanyoe, maka meuteumé syeuruga Allah. Mudah-mudahan ya ikeu lôn mandum nyoe asoe syeuruga Allah. Asoe syeuruga Allah. Asoe syeuruga Allah. Neumeulakée keu lôn mi'oh uroe malam lôn ibadat keu Allah, lôn neumeulakée beutamong lam syeuruga. Ka neutem meulakée, amin. Idroe neumeulakée keudroe. Mi meutuwah nyang berbahagia. Sabab uroe nyoe watée tapeugét keugiatan dakwah Maulud ureuëng han tem jak lé. Pakon Teungku, na nyang peugah, peue tapeugét khanduri Maulud. Nyan khanduri Maulud bid'ah, kan ka lheueh geupeugah Teungku Nurdin Sirih beuklam. Jadi nyang peugah bid'ah bék jak, hana masalah, bék peugah, urusan teuma. Teuma tanyoe keupeue tapeugah khanduri Maulud? Karena nek-nek tu ulama-ulama jameun, nek-nek moyang geutanyoe. Para ulama-ulama di Aceh geupeugah khanduri Maulud. Neuikot ulama peue han? Neupatéh ulama peue han? Nyang hana patéh ulama, mak ngon yah ka lheueh meukawen jameun. Nyan ngon iéleumé ulama Aceh. Nyan mak droeneuh meukawen hana sah meunyoe kon deungon iéleumé ulama. Meunyoe hana neupatéh ulama, sama deungon droeneuh aneuk bajée. Kon hana gata mi. Hana, hana gata. Sebab uroe nyoe le peubid'ah teuntang nyoe Teungku, le peubid'ah teuntang Maulud. Silahkan bagi mereka yang barangkali mereka punya ilmu dari luar, punya ulama-ulama dari luar. Mereka hebat-hebat ulamanya dari luar. Silahkan. Tapi kami tetap mengikuti nenek moyang kami dan ulama di Aceh. Siap? Beutôi? Subhanallah. Nyoe keuh calon-calon syurga. Meunyoe ulama Aceh salah geupeugét khanduri Maulud, berarti geutanyoe salah. Taseutôt ureuëng nyan teuman dalam neuraka. Andai kata ulama Aceh nyoe benar, maka geutanyoe ikut gobnyan dalam syurga. Jelas benar, karena ulama Aceh neupeugét ata nyoe punya ayat, punya hadis, punya tata cara nyang ka geupeugét lé ulama-ulama sebelumnya. Hadirin yang berbahagia, jadi bék weueh até tanyoe. Uroe nyoe khanduri Maulud hanjeuet, hanjeuet dan negeri. Ha? Talikin maén hanjeuet. Jadi watée maté mak, maté ayah hanjeuet lé talikin. Inoe keu hana Teungku. Hana, ilôn lôn tupat that inoe, sering lôn jak-jak inoe. Ha? Talikin maén hanjeuet. Ha? Padahai mak, oh ni. Trok bak khanduri, khanduri teunujoh hanjeuet lé. Nyan pajan jitamong katanya. Barosa katanya. Nyan katanya ata barosa, aku tak jawab ata barosa aja. Ata jameun kon tanah. Keupeue para ulama geupeugét acara khanduri maté. Sebenarnya dalam udeb nyoe dua goe, dua goe sagai. Khanduri udeb sigoe, khanduri maté sigoe, dua goe. Oleh nyan kunci kehidupan dunia hanya air mata, menangis. Manusia ujung-ujungnya menangis. Tidak ada kehebatan manusia selain tangisan. Hana beutôi? Hana beutôi? Lahé bak mak na neuklik. Na neueu aneuk miet iklik. Itanyoe taklik cit. Teunang itanyoe seunang taklik, susah leubeh-leubeh lom taklik. Nyoe keuh manusia. Hana patéh ureuëng seunang klik, na neukalon bak televisi. Dikala ibi rumoh beudah, meunan ibi rumoh beudah bai buka layu, buang rumoh seulagak. Ah, geuklik geusujud syukur. Meudeh keupeue geuklik rumoh ibi. Iya bukan? Maka berakhir dengan tangisan. Karena kita mau keluar ke dunia ini dengan tangisan dan kita akan kembali kepada Allah juga dengan tangisan. Oleh nyan lam donya nyoe dua goe sagai mi pupayuh. Intat linto, intat dara barô sigoe, ayo. Intat linto cok payong, payong kuneng lom. Nyang na anting-anting intat linto, linto intat payong. Intat linto. Sigoe teuk bajée payong. Oh, teuh maté, nyan ka payong hitam teuma. Ngeri payong hitam. Jadi ureuëng asai ka geuyue payong hitam, ingat keu maté ju. Jadi dua goe pupayong lam donya nyoe, dua goe. goe keuseumpatan udeb lam donya nyoe, dua goe. Maka deungon na tapeugét acara khanduri udeb, trok syedara teuma saboh nyan, jak kunjong geutanyoe, jak kalon geutanyoe. Oh, meunyan tapeugét khanduri maté, geupeugét lé para ulama, trok syedara teuh kalon. Oh ma, syedara lôn tinggai bintéh bleuet. Di ubong ka tireh, syedara lôn ka sidata lagoe. Ikalon deungon trok syedara. Meunyoe meunan nyoe pat péng bacut ngon peudap rumoh ngon na syedara. Ka wasi'atul ikhwan, wasi'atul rizki. Banyak saudara, semakin banyak rezeki. Banyak saudara, semakin banyak rezeki. Yakinkan itu. Bèk gadoh taduek, yo bak panti jaga, mita paki. Hai duek bak panti jaga, duek bak keudè kupi, si hana pun laén upah-upah gob saja. Mita musoh saja lam udeb. Ho nyang tajak, bèk tangieng lé ureueng likot. Pun na ureueng po, pun na ureueng top, pun hana. Jadi hana keuteunangan lam udeb. Nah, jadi kiban cit mita saudara, banyakkanlah saudara. Nyang keujeuet diharap sampai meukawen peuet-peuet boh peurumoh, keupeue? Keupeue tujuan? Mangat le keuturonan. Ngon ka le keuturonan, ngon ka le aneuk. Meusé gampông Teun Bayi nyoe na peurumoh peuet boh. Na nyang ka tataleuek peuet boh. Jumlah peurumoh lapan boh. Na aneuk meudua lusen singoh. Kira-kira watèe taék keu keuchik na payah roh gob piléh? Mana na payah roh gob, na payah dipiléh, piléh. Nyan, inan lagèe. Maka ka mudah rezeki. Ah, mudah rezeki neubi lé Allah. Hadirin yang berbahagia, maka bèk tabeue-tabeue acara Maulud. Acara Maulud nyoe geupeugét penyambutan Nabi lé para ulama dengan tiga macam. Yang pertama, ulama geupeugét tazkir. Arti tazkir, rasa syukur. Harta, nikmat harta kekayaan nyang ka na sebagai rasa syukur geutanyoe ngon lahé Nabi Muhammad, maka tapeugétlah acara dum na rasa syukur harta nyang ka na. Saboh ban moto 2 juta yum. Tapi tapeugét khanduri Maulud saboh manok sikok ulèe nyang ka lheueh keunong tangieng keudroe jih. Ada dan nanti, oh, lé musoh. Oh. Ka kupi ku khanduri Maulud ku. Oh. Hai lé. Jadi meunyoe nyan rasa syukur geutanyoe, di kala Rasulullah uroe kiamat enteuk geudong Nabi bak pintoe syeuruga, geuhôi ubena umat-umat Muhammad nyang meungaku droe sibagoe umat Muhammad, "Wahai umat lôn mandum, nyang peugah gata cinta keu lôn di donya, nyang peugah gata sayang keu lôn dan sayang keu agama di donya, ci tunyok jaroe." Soe-soe nyang peugét peungorbanan watèe khanduri Maulud. Tunyok jaroe, "Lôn, ya Rasulullah, kamoe nyoe, ya Rasulullah, peue peungorbanan gata?" "Kamoe meusilumoe, ya Rasulullah." Surah ramé-ramé. "Ah, tamong syeuruga, tamong, tamong, tamong syeuruga." Maka soe nyang peurayeuk keulahiran Nabi bersama Nabi di syeuruga. Subhanallah. Dan nyang lom, tolong, nyang na peugét khanduri Maulud untuk sambot peurayeuk keulahiran lôn. Oh, lagoe nyang kamoe, ya Rasulullah. Peue na gata peungorbanan, tapeugah cinta keu lôn? Cinta tanpa pengorbanan itu cinta bohong, cinta belaka. Dum na gata cinta keu lôn, peue takorban watèe lahé lôn? Kaméng, ya Rasulullah. Ah, syeuruga, syeuruga, syeuruga. Ya Allah, tolong. Kamoe, ya Rasulullah. Peue peungorbanan ureueng droen? Manok, ya Rasulullah. Ah, ada manok pih tamong syeuruga. Tamong, tamong, tamong. Berikut nyan geutanyong lé Nabi, soe lom nyang na peugét peringati keulahiran Nabi, keulahiran lôn? Ijaweueb lom lam kawan nyan, "Kamoe, ya Rasulullah." Peue droen? "Kamoe, ya Rasulullah, bungkôh nyan kutablang peuet boh." Peuet boh? Peuet boh bungkôh, ya Rasulullah, nyan pih 30 ribèe. Ulèe keu maté di dalam bungkôh karéng. Ah, adak meunan pih. Ah, keunoe, keunoe lam syeuruga. Adak peuet boh bungkôh pih lam syeuruga. Keunoe lom, abéh geuhôi mandum. Bak keu teurakhir, kamoe, ya Rasulullah. Peue droeneuh peungorbanan? Cit kamoe hana peungorbanan laén, ya Rasulullah. Watée nyan lam donya kamoe lalée, ya Rasulullah. Mupike buet nyan pura-pura, ya Rasulullah. Mupike khanduri mulod nyan, ya Rasulullah, buet hana beutôi, ya Rasulullah, karena meudeungoe ulama-ulama nyang peugah hana beutôi, ya Rasulullah. Teungku-teungku nyang peugah hana beutôi, ya Rasulullah. Teuma, kamoe nyang keu jak pajoh mantong, ya Rasulullah. Ah, ada pajoh, pajoh. Teuma, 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 teuma. Geupareksa teungoh aku, geupareksa, geupareksa, trok bak nyan geupareksa. Oh, watée taneuk tamong pintoe syeuruga, geudong Nabi. Malaikat penjaga pintoe syeuruga. Ah, beurangkat, tamong laju keunoe. Keunoe, keunoe laju. Geuthok-thok bak pruet, nyaré-nyaré pruet ilée. Teng, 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 geupreh. Soe dalam? Apa ya? Soe? Kamoe. Soe kamoe? Bru raseuki. Ah, keudeh, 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 wie lam neuraka, wie lam neuraka, lam neuraka. Thok-thok lam pruet raya lom, raya, raya, raya pruet jih. Nyang awai lé. Ada raya pruet nyan, eh? Putra dalam nyan, ci musu. Rumoh aneuk yatim, peuet boh lam pruet nyoe abéh. Kok gawat pruet nyoe singoh? Ié sathi lam pruet, ié meusu lam pruet. Jaroe ié meututoe, babah ié meututoe, pruet tanyoe ié meututoe. Peue nyang tapajoh uroe nyoe, ié meututoe. Hai Teungku meutuwah, nyoe keuh geukheun laôt barullah. Laôt barullah, di kaméng leumo ipajoh naleueng, i leumo ipajoh naleueng. Tapeugah nyang gata lom, di asèe, di asèe, di asèe. Asèe bui pajoh keu nyoe. Nyoe. Ha, di bui boh ubi pajoh asèe aé. Óh lheueh nyan boh ubi teuruboh, aé lé bui. Meuseuti tacok boh ubi teuruboh, lheueh teuruboh ngon gata tacok keu bui. Aé bui, teupeu kon makanan jih nyan. Makanan jih ileumèe keudroe, boh ubi nyang mantong seugar. Nyan deungoe di awaknyan. Mai pruet geutanyoe manusia nyoe putra nyang hana itamong, peue jipet mata teuh. Eungkôt lam laôt, meunyoe takira karab abéh nyang pruet nyoe itamong. Nyoe bukan. Manok lam pruet nyoe, eungkôt lam pruet nyoe, kaméng lam pruet nyoe, leumo lam pruet nyoe. Kadang sibui-bui na lam pruet nyoe. Hana beutôi. Macam keurupuk-keurupuk nyang ipeugah i Cina, jum rakitan-rakitan Cina uroe nyoe, ikirém keunoe u Aceh, ibagi keunoe u Aceh, ipeugöt keunoe keu bansa Aceh nyang tapajoh lé geutanyoe ureueng Aceh nyan. Dari lemak-lemak babi, bui ka lam pruet buleuen. Watèe tameututoe tapeugah haba jikheun lé pruet, hai tem deungoe, hai tem deungoe. Imeulawan pruet. Nyang keujeuet neujaga pruet. Neujaga, neujaga pruet. Macam keunoe tadoe hana piôh-piôh. Nyang berbahagia. Nyang keujeuet leubeh-leubeh uroe nyoe. Neusyukuri nikmat Allah nyang ka neubri nyoe nyang geuyue lé ulama. Ubé na harta uroe nyoe gohlom bék buleuen Maulud, na reuncana peugöt Maulud di rumoh, peugöt si kaméng-kaméng di rumoh. Pakon watèe tapeugöt pesta aneuk ék tasi leumo, dan meudeh tapeugöt pesta menyambut kelahiran Nabi, kaméng kok ék tasi? Si kaméng. Ka. Óh lheueh nyan lom lé ulama geupeugöt nyang keudua. Nyang keudua, tazkir. Arti tazkir, berzikir. Meuzikir. Kon na meuzikir Maulud jinoe? Na kan? Di gampông kamoe nyang meuzikir ureueng tuha-tuha, umu 80 ateueh. Teungku Imum mantong, ka sigoe-goe batuk. Nyan keuh syekh zikir di gampông. Untuk paroh-paroh dikit, kana ija lu wei meja sikrék. Allahu le, Allahu le. Modoi, modoi tu. Emar wale. Palak ni muda boh lah. Wa alihi. Wei dah tambah, bak tameh dah tahu juga. Opat hema dengan Quran. Kan kita buka lagi yang kata, meutuléh wa alihi, geubaca wa alihi. Peue tujuan Teungku meungai ikot meunang dike? Pat tanda meunang, raya tuhu aneuk mata. Asai ka raya tuhu ka meunang ini. Neueu han beuteh ureueng dawa, asai nama ka raya tuhu nyan ka meunang. Musoh deungon geuraya roh hana lé. Musoh tahôi nan ureueng, nan ureueng Ismail. Watèe tahôi tamusoh beuraya. Meunyoe beuet tamusoh han deuh, bagi oh geudong. Ismail. Hareue. Mai. Na roh lom. Hana roh lé. Nyang keujeuet geutanyoe ladôm meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Peureulée beuraya tu. Sallallahu ala Muhammad. Udah ho Nabi, na lewat itu. Jadi, nyoe tapeugah biasa lam kaum-kaum. Buka, óh lheueh nyan lé geupeugah dike lé para ulama geupeugah ileumèe. Peue makna geupeugah saboh ulama, geupeugah acara dakwah. Nyang keujeuet na khanduri mulod, hana dakwah, leumpah sa lagèe na tapajoh bu, breuh tamse, tapi buah hana, hana meura. Oh, maka geupeugah lah mita ileumèe malam nyoe, ka siap mi. Malam nyoe mi tanyoe mandum beulagèe ulama peugöt, tajak keunoe tajak mita ileumèe agama, ileumèe Islam. Mak, dalam juga Islam até tu. Islam uroe nyoe meunangis. Islam uroe nyoe menjerit. Mana umat Muhammad, mana orang-orang Islam yang cinta kepada Islam? Sementara Islam terlantar begitu saja. Sementara Islam ka jiobok-obok lé manusia Yahudi dan ureueng Islam sendiri yang peureuloh agama Islam. Ureueng Islam sendiri yang peureuloh agama Islam. Mari kita kelilingi di Aceh untuk melihat suasana Islam. Lôn cuba kelilingi, boh. Nyoe pura-pura teungoh tajak, tajak kalon pat deuh Islam lam nanggroe Aceh. Tajak bak saboh rumoh ureueng Aceh. Trok keunan, tatok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Hana soe di dalam. Di dalam nyang na tadeungoe su TV beu raya. Nyang di dalam. Di dalam. Nyang teungoh mugreb. Hana geuteupeue kheun lé ureueng Islam lam rumoh nyan, hai, ai peumaté TV lé nyoe teungoh mugreb nyoe. Igob ya seumayang, igob ka jiadan nyoe. Peumaté TV lé nyoe. Hana, hana. Malah mama nyan, sinetron lagak that teungoh mugreb. Sinetron lagak that teungoh mugreb. Nyoe ban biasa lé. Akhé pun tabeudôh tajak bak jalan, dan kalon Islam bak jalan lam nanggroe Aceh. Teungoh tajak-jak bak jalan. Ban takalon ka di aneuk inong ileue keutat. Aneuk ureueng Islam ileue keutat, ileue keutat. Ma daerah Dum Bayi watèe lôn wét-wét hana inoe. Hana inoe. Ha, ka nyoe hana, hana kan? Ha? Na ya, na. Ha, hana. Ini dua kan. Hana inoe, na ureueng-ureueng inong inoe hana nyang trok ileue. Keupeue jak trok ileue kamoe agam? Ileue kamoe agam. Ha, ileue dah ileue. Negara droe tu. Tapi lôn, hai, hana jiôh cit di Daun Barô kan. Ha, kuriak ngieng lôn meunoe. Ayak, ayak, ayak. Ayak. Ha, nyoe pertanyaan jaweueb that beuh. Aku na eu udeb bayi nyoe peue nyang akan lôn peugah. Ya. Na tom ka eu kah kakak-kakak tu ileue lagèe ileue ureueng agam ileue panyang nyoe. Nah. Nah. Kuleku. Sidroe kupike paih that ka ureueng inoe hai. Lhèe malam ka dakwah ka na perubahan. Ya. Nah, ya, nah. Bèk tuléh, bèk tuléh. Geukoh lidah dua, bèk tuléh, boh. Nyoe, laju ureueng inong beungèh keu ya, pat teungku dakwah ureueng agam, tapi keu kamoe inong. Nyoe keuneuk tanyong ureueng agam. Cici nyoe tu beujujur ya, boh. Nyoe keuneuk tanyong ureueng agam. Ah, hai. Na tom ka ureueng agam sumrok geujak inoe ka jeulaih. Hana. Beutôi ka beuna, ya? Nyan ni kamoe ka hana pungo miak sumrok droe. Hana pungo miak kamoe miak sôk pakaian droeneuh. Tapi pakon droeneuh uroe nyoe ka nyak sôk pakaian kamoe, kira-kira droeneuh soe salah. Salah, watèe tajak bak jalan pada malam, ibu Honda lom wai ibu ketat, ibu lupa ubé dong lebih. Ya Allah. Mukanya kanya Honda dah likot. Hana jeuet kalon, hana kalon, mupok pungo Honda. Tapi kena nyoe teungku bèk kalon rupa. Itu gawai. Disok bajèe keutan, meujungkat, meucun u luwa. Hana kalon mupok Honda gob. Iban dia ketiga mangga aku. Nyoe bang jadi anakku. Iduek Honda, Honda cai ibu meunoe, Honda meunoe cai ibu meunoe. Ah, bila cai meunoe, meujungkat. Tengah jai pun balik Cina, ya, Cina tu, ya. Sengaja ipeugah, tidak Honda, sengaja ipeugah. Jadi watèe geuduek ureueng beumeujungkah, ureueng inong beumeujungkah, geuduek dada geuduek. Ijak imè Honda bacut-bacut, bacut-bacut, ipeurasa dia ni agak. Aduh. Ka abéh di donya nyoe. Aneuk kalon mantong aneuk-aneuk muda nyang peuék cewek likot. Ka nyoe bacut-bacut imè Honda nyoe. Iya kan? I bacut-bacut imè Honda, nanti ada na logok beo, wah, lé jungkat aku. Ha, mat bukong dek, oh, mat, oh, malèe teuma na iwi gob. Nyoe ban cerita. Nyoe ban Islam uroe nyoe di nanggroe Aceh. Ada kalon aneuk-aneuk muda, masya Allah. Keunan tinggai lé. Óh lheueh nyan, nyan barô tapeugah bèk sagai taneuk kalon Islam, bak jalan nyang tameurumpok, nyang jeulaih-jeulaih. Nyoe taneuk jak lom. Taneuk jak lom, taneuk puta-puta, taneuk kalon Islam. Bak tajak-jak, tajak-jak, trok bak binéh waduk. Na tupat waduk ni. Waduk Lhokseumawe na taneuk jak. Keupui keu waduk, meuawa inan duek-duek, hana beutôi. Malam inan meuawa duek-duek inan, inan agam. Oh, 11 malam mantong duek-duek inan. Mantong meuawa lah beutôi inan. Sampai lôn tanyong lé, "Hai, peue buet nyoe, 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 datang poh 11 malam?" "Pai ma?" "Payah tu." Ijaweueb, "Kamoe nyoe, kos inoe, Lhokseumawe." "I kos inoe rupanya, hana ma, hana yah lagi, peue nyang ipeugah, peugah jua na sontang, na sontang." Nyoe keuh nyoe Teungku, ci jak bak watèe. Cukup sayang keu Islam hana lé, Islam hana lé lam reumang-reumang inan. Udah jaroe siblah ka gadoh lé, ho jaroe aneuk kamoe ka. Oh, puntông jaroe bandum ureueng nyoe. Iya ni inong gadoh siblah, ho kai lé jaroe siblah tu. Masya Allah. He, di batas jaroe nyang siblah tu. Payah damai beku di pinta ureueng beku jaroe lé. Buat lé ho. Hana lé pahala Islam. Nyoe dak beuneukhém nyang lôn peugah nyoe, nyoe ban Islam di Aceh. Óh lheueh nyan tajak lom takalon Islam ujong blang. Óh trok keudeh bak binéh laôt ujong blang nyoe. Ha, trok bak binéh laôt ujong blang, kai seudia ié u. Nyan lam ié u nyan, pipèt dua krèt. Jép-jép ié u, tapi aneuk inong aneuk agam nyan, saboh boh u dua krèt pipèt. Nyan ujong blang permainan. Nyan ban biasa. Nyan sira duek-duek inong agam. Cewek lah. Ikheun bak cewek. "Dek. Dek." "Ya, Bang." "Untuk apa lautan madu yang ada di depan mata? Tapi tak bisa kita minum setetes pun jua. Biarpun seteguk air lebih, tapi bisa melepaskan dahaga. Untuk apa tinggal di istana yang berhias intan permata, tapi hati kita terkurung bagaikan dalam penjara? Biarpun tinggal di gubuk derita, tapi beratap cinta dan berlantai kasih sayang." Aneuk inong bang keunong rayuan nyan cot ôk lagèe hana dipeurot. Meukeureupoh aneuk inong. Nyang keujeuet hai abu, hai abu, hai. Ureueng inong iduek peunyakét bak punyueng. Asai paih that, asai beutôi gob peugah, lakoe-lakoe geukeubah geucok lakoe laén. Itu jih peunyakét ureueng inong bak punyueng. Ureueng agam iduek peunyakét bak mata. Adak asai ka geu-eu gob meugeudeh tangen, pabeh. Nyoe ban. Nyoe ban masa Rasulullah geubela agama, geujak angkat derajat wanita-wanita supaya wanita bèk teujadi hal nyang demikian. Rasulullah geujak cok ureueng-ureueng inong bak watèe masa kaum jahiliyah, ureueng inong ibarat boneka zina. Hai mi, ureueng inong lagèe boneka zina, soe nyang galak hambo ayue. Nyang penting bèk meusigoe-sigoe, giliran hana masalah sampai tusai lidah. Nyan masa jahiliyah. Masa jahiliyah. Tapi dengan hadirnya Rasulullah, maka cerahlah wajah ureueng inong, selamatlah ureueng inong, ban selamat ureueng inong, selamat mak kita. Mak geutanyoe, ban selamat mak geutanyoe, selamat kita. Na geutanyoe uroe nyoe ngon kareuna na ureueng inong tinggai, ngon kareuna seulamat ureueng inong, ngon kareuna deurajat ureueng inong göt. Nyang keujeuet ureueng inong meutuah, neujaga droeneuh. Mangat na hareuga di mata Allah, mangat beurharga di mata manusia. Uroe nyoe éh 500 ribèe mantong ka lewat, ka abéh urusan. Kira ju angoh saboh ileumèe, ka na ureueng inong, peue urusan deurajat mak. Ka meukaleueng-kaleueng bak binéh jalan, tajak Lhokseumawe tu, ka meujipak-jipak tu. Ya, hana lé yum ureueng inong. Pakon? Keusalahan ureueng inong sendiri. Ka, di mana Islam? Tajak ujong blang pih hana Islam rupanya. Tajak lom, oh, dak kalon Islam kadang di masjid na Islam. Tajak tu masjid. Trok keunoe masjid tadong-dong. Begitu suara azan di dalam masjid, tadong-dong geutanyoe takalon-kalon ureueng dak masjid. Jadi na ladôm ureueng kan? Na ladôm ureueng trok keunan bak masjid, geubeudôh geupiep rukok sibak geuduek ateueh honda gob. Duek ateueh honda gob. Mak meunyoe tatanyong hai pat Islam lom. Nyan honda-honda gob hana lakèe idin jak masjid, duek ateueh honda gob. Piep rukok ilèe siat tang-tang habéh azan. Keu nyoe. Nyoe keu nyang teukalon. Nyang ladôm peureute ureueng-ureueng keureuja kantô jak masjid. Sut ipatu. Geubloh ipatu, geubloh itoken, geujok tu siyoe gob rot nyoe, mè kah pintoe rot deh. Bang teubiet lam masjid, hen, sudah siyoe woka, siyoe droe, barosa kan. Nyan na lakèe idin nyan. Hana, peugöt khanduri mulod lagèe barosa nyoe. Peugöt khanduri mulod, oh, lheueh pajoh khanduri mulod, cungke goe jak piep ôk u goe. Keunan tarek puréh ôk u, tuléh-tuléh goe. Nyan na lakèe idin puréh ôk u nyan. Hana Islam, nyoe lôn peugah seuhalôh-halôh. Seuhalôh-halôh Islam lôn peugah. Oleh nyan tatamong lam masjid, kadang di dalam masjid na Islam. Trok u dalam masjid rupanya nyang dong imum aneuk muda. Aneuk muda mantong SMA, karena su lagak watèe dong imum lagèe hi bukon di Arab keudeh, lagak su. Maka aneuk muda nyang SMA teuh dong imum, sebab lagak su nyoe ban kebiasaan lam masjid. Ilikot teungku imum nyang wara'a, ilikot teungku imum, ulama-ulama teungku-teungku nyang leubeh wara'a nyang ka tuha usia, han tayue dong keu imum, hana göt su. Nyoe ka geulagak-lagak teuntang. Lé idong imum jih nyang cewek keudroe ujong blang, rayong-rayong inong keudroe, nyan idong imum keu geutanyoe, sebab lagak su. Oh, lé idong imum idong lom bak geutanyoe. Hai teungku. Nyan bunoe irama suri kumè, kiban na göt geutanyoe imum bunoe. Ilôn lah tolong jaweueb hak keu peue irama suri dari kamè. Bukan kamè irama rock, mata goyang, mata bom biji. Jadi ka meulagak-lagak uroe nyoe. Uroe nyoe ka geulagak lah. Islam hanya geulagak lah. Geulagak-lagak. Hana lé Islam. Nyang cukôp gura lom nyoe. Bak takeulileng-keulileng lam kota Lhokseumawe, ho ka ureueng nyang meukat-meukat di Lhokseumawe, malam nyoe amanah Allah geuyue peugah bak droeneuh ureueng Islam nyang meukat. Geukeuheundak lé Allah meulalui lisan lôn. Deungoe beugöt nyang meukat, deungoe beugöt. Nyang meukat-meukat di kota Lhokseumawe, nyang peureulôh agama Islam, nyan peureute ureueng-ureueng meukat. Nyang keudè ureueng meukat nyan patong bubé raya peudong. Pusok bajèe patong, pakai kacamata keunong kupiah koboi lom. Teudeungoe keunak bloe bajèe meusinggong pun meurubah. Meuha buah boh, umat taeu keu patong geuleku. Iya bukan? Iya bukan? Nyoe lam tokoh ureueng Islam bukan? Nyoe ureueng Islam nyan bukan? Hai ureueng Islam, bèk bangai, bèk paléh kah Islam boh. Meunyoe Islam beutôi-beutôi Islam, sipak patong u luwa. Patong nyan seumbahan Tuhan mereka-mereka yang non-muslim. Patong nyan karena ureueng Islam. Ureueng Islam geuyue lé Rasulullah, apabila engkau melihat patung, engkau tunjuki dengan kelingking kiri. Lalu engkau baca doa, "Allahumma min fitnatid dunya wa masihid dajjal." Ya Allah, neupeujiôh daripada tipèe donya dan sihé dajjal. Geutunyok ateueh patong, ngon kelingking kiri. Uroe nyoe patong lagèe jalipot. Patong tapeusok bajèe. Nyan mandum politik-politik daripada Cina. Na inoe lakèe meu'ah. Hai ureueng Islam hai, bèk neupeureuloh Islam keu hai neupeubuet Islam boh. Hai ureueng Islam hai, bèk neupeureuloh agama Rasulullah, bèk neupeureuloh agama Islam boh. Meunyoe memang hai neupeubuet Islam, neuduek bak saboh-saboh ureueng droe, neuduek, duek, duek bak saboh-saboh. Bèk neupeureuloh Islam, bèk cuba-cuba. Nanggroe Aceh nyoe nanggroe tanyoe, bumoe Aceh nyoe bumoe teumpat lahé tanyoe. Meunyoe kon deungon ajaran Islam tapeuseulamat nanggroe Aceh, nanggroe Aceh nyoe bakal geulom bala lé Allah nyang leubeh dahsyat lagèe nyang ka u likot. Sép that ka bala. Tudôh peuperangan meurajalela, butang geurudong, taneuk toh ék hana jideh teubiet rumoh malam. Hana jeuet teubiet. Payah toh lam keureutah keudroe. Toh lam keureutah bak ulèe, lam du toh ai lam keureutah leukeue lé mana meh. Keureutah mangabeh. Alah, bèk tapeurong, di situ piôh luwa, ya, mana keudepu darurat militer. Ucok, ucok, di keudua, beutôi lam keureutah ri, keudroe, bismillah, bismillah, bèk, mana kata guru. Muam, bro. Krung, ujong mantap tetangga. Ingat beungoh itu teuga, bayu ka dulu bom blang. Ijo aju bom blang. Bom blang ka rhot. Ijo bom blang udah melu. Keupeue lagèe bom blang nyoe. Tadi, ilèe bom blang. Bayu keureutah-keureutah dum ka meugantung-gantung ka lagèe dulu. Ka lagèe teumantong ijo mantong rupanya keureutah. Nyan ban keujadian. Ka lheueh bala nyan piôh uroe nyan. Ka piôh bala nyan geubi lé Allah tindakan tsunami u Aceh. Geubi gejolak tsunami nyang sangat dahsyat u Aceh, nyang hantom talumpoe, hantom tadeungoe baroekon. Watèe phon-phon ureueng peugah, "Ie laôt kayèe, ie laôt nèk." Tom taeu baroekon. Mata nyoe ka trok ka teumé hasé dong lé. Nyang tinggai uroe nyoe, nyang tinggai uroe nyoe cit teuma ipeue neupatéh. Neupatéh. Nyang keujeuet batat ureueng-ureueng nyoe cit ureueng tinggai lé ipeue baroe thai. Lé ipeue lé tsunami seulamat, nyang tinggai. Nyang keujeuet uroe nyoe kon lôn lakèe meu'ah Teungku. Lôn lakèe meu'ah Teungku. Islam hana lé uroe nyoe ka ipeugèt-gèt lé ureueng Islam. Ka dipeureuloh Islam lé ureueng Islam sendiri. Neucijak bak binéh jalan neukalon. Soe nyang tipèk-tipèk nan Allah bak binéh jalan? Soe? Tuléh Asmaul Husna, nama-nama Allah bak binéh jalan. Meutipèk-tipèk binéh jalan. Ipike nyan adalah hiasan mai. Ike ka beungai-beungai geude. Hana yo pada até teuh dakwah meurumpok. Hai ka mubiot tanyoe ku. Beurangkapeue jeuet. Meurumpok enteuk lheueh dakwah. Hai pukut dang arja. Hai teupeue salah bèk pakam pakai kan. Neukalon Asmaul Husna, nama-nama Allah. Dum bak binéh jalan ipupok lé moto tronton. Dum ipupok, meucungkal lam lu. Hana tho peubeudôh, sebab hana péng watèe peubeudôh. Watèe jam na péng nyang nèk na tho jam. Nyoe bukon. Nyoe lôn seurang keu Teungku boh. Nyoe meu'ah Teungku-teungku. Teungku nyang ka keunong politik ka jeuet. Nyoe le that ka Teungku di Aceh. Tuléh ayat Al-Quran dan hadis bagi di dalam masjid. Nyang ka geupike Teungku nyan ka beutôi meu'ah, enteuk meurumpok lôn. Lheueh geutuléh ayat Quran, geutuléh hadis, geukopi ata nyan meusaboh beureukah, saboh umpang, bagi teuk sigohlom geubaca khutubah. Ka na inoe daerah droeneuh. Ilôn hom kon daerah nyoe tinggai. Bagi, oh, lheueh baca lé ureueng nyan, dak khatib tuléh ureueng nyoe, lheueh baca-baca nyan, ijok julok lam kreh sikét. Ladôm lheueh julok-julok nyan, ipike putra phon ijik lam tong brôk. Ka, ikalon lé awak bungkôh murtabak, oh, ma, pada nyoe. Hana payah bloe keureutah bungkôh murtabak nyang 15 uroe. Ijok bungkôh murtabak. Ayat hadis nyang geutanyoe tuléh, ibungkôh murtabak. Soe salah? Salah Teungku-teungku nyang tuléh. Hana carông beukeutan di keudeh. Hana hayeue beukeutan di keudeh. Islam ka dijamin lé Allah. "Al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih." Islam itu tinggi di atas agama-agama yang lain. Jaminan. Hana peue. Nyang keujeuet bèk lé Teungku, piôh di. Tuléh-tuléh. Ha, katanya. Uroe nyoe ka ipeugöt viral bak YouTube. Na neukalon bak YouTube. Na HP droeneuh nyang ubé-bé paléng raya. Na. Ha, na neukalon bak nyan, bak HP buta. Ingejek ureueng beuet Quran. Ingejek, ikheun lagèe kheun Quran. Meunoe contoh. Wattaqu wa taramah santan. Wattaqu fan wattaqu watta'ud. Nyang bai beugöt. Nyang dosa dengan Allah, termasuk pelecehan ayat Al-Quran. Nyang keujeuet ibu-ibu, nyang na ibu-ibu guru lam rumoh sikula kan? Ha? Bèk neubi tuléh-tuléh bak aneuk miet ayat Quran barangkaho. Oh, lé tuléh jeuet untuk meurunoe ayat Al-Quran, meurunoe agama. Cok nyang ka tuléh-tuléh ayat Al-Quran nyan, peuduek bak saboh teumpat, meuhan geuyue teuk, beugadôh, bèk na beukah. Nyoe ban geutanyoe tahargai Al-Quran. Nyang keujeuet pakon Quran uroe nyoe hana beureukat, pakon ureueng beuet Quran uroe nyoe hana keuramat. Meuteuna ureueng na doa geubaca Yasin meukeubah-keubah i babah, ureueng na doa nyan meutamah na doa. Peue bak? Nyoe bak aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe cok Quran imè. Saya dah peugah acara dakwah untuk cok Quran culok lagi tiek. Lagi tiek culok Quran, pikir buku IPA ni. Culok Quran lagi tiek. Jameun ureueng jameun geuhargai that Quran. Watèe geucok Quran nyan guna seumayang, óh lheueh geucok Quran nyan geucom lé Quran, óh lheueh nyan geupeuduek bak até supaya Al-Quran nyan geutamong lam até. Kaya meunan ni. Ya, geumè Quran ngon göt. Neumè jinoe dah Quran itu, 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 itu Quran. Pane na keubeureukatan lom, hana lé keubeureukatan, karena ayat-ayat Allah uroe nyoe ka teujadi penghinaan. Ho ka droeneuh nyang Islam, syedara lôn mandum nyang si Islam. Ingat syedara lôn, hana gaul ka keu hana keudeh, hana gaul ka keu hana, hana göt ka geutan keudeh. Nyang penting geutanyoe geukalon lé Allah, tanyoe ureueng pertahankan agama Allah, ureueng pertahankan Islam, ureueng ikot agama Muhammad. Setuju? Siap? Hana keubah Islam kan? Abu Lahab. Nyoe lôn peugah keu Abu Lahab. Cukup kha Abu Lahab nyan. Abu Lahab kon seubarangan Abu. Abu Lahab sampai na lam Quran tentang Abu Lahab. Tapi di Abu Lahab kon han geutem tamong Islam, kon han geutem ikot Muhammad aneuk kumun geuh. Teuingat Abu Lahab kepada agama nenek moyangnya. Geupeutahankan agama nenek moyang, maka jih han geutem ikot Muhammad. Geutanyoe agama ulama awai, agama nenek moyang geutanyoe. Taubah tacok agama modern uroe nyoe. Taubah tacok agama baru uroe nyoe. Soe göt tanyoe ngon Abu Lahab? Oh, jaweueb droe. Nyang keupat geutanyoe uroe nyoe. Mak dan ayah sekalian. Ya. Ini ka beda uroe nyoe. Kalau Islam ka beda that-that uroe nyoe. Ka beda that-that. Tajak bak rumoh sikula, tajak kalon Islam lam rumoh sikula. Trok keunan bak rumoh sikula, tajak kalon Islam. Peue peugah Islam lam rumoh sikula. Rupanya hinan watèe beungoh ka pudeh musik. Aneuk inong-inong pakai ileue, ileue training untuk senam pagi. Nyang rumoh sikula. Senam pagi, aneuk SMA senam pagi. Pak guru ilikot dong, ilikot aneuk inong dong. Bupah ilikot aneuk inong senam pagi. Ibu guru ilikot aneuk agam dong. Senam di pagi pudeh musik. Ceng, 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 cing, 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 cing. Senam pagi. Juga dia leboh, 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 Pak Guru bereh. Leboh ni, Tuhan bereh. Na Islam lam rumoh sikula. Oh, ka kuliah, dia nak seutoi kuliah dulu. Neujijak u Banda Aceh. Aneuk kuliah-kuliah di Banda Aceh. Masya Allah. Trok keudeh Banda Aceh, meuteunanggu bak jalan Darussalam. Iduek lam keudè kupi, lam kafe, iduek, iteuga-teuga laptop keudroe. Teuga-teuga laptop. Aneuk inong lam leumo aneuk inong. Aneuk inong, aneuk inong tu, lam leumo aneuk agam. Iya, aneuk agam teuga-teuga laptop, keudroe teuga-teuga laptop, habéh teuga laptop, lét-lét lé top-top. Tanyoe ka keunong top. Ong pan na aneuk, aneuk laptop. Iwoe kuliah ka iwoe pangkat. Péng ma, i péng yah, hai geumutang bak gob, geukeureuja hana geupiep rukok, geumeukat cindoi lé mak jirim péng keu aneuk kuliah. Rupanya di aneuk trok keudeh u Banda Aceh, nyang na iwoe si aneuk laptop. Trok rumoh, masya Allah, hai tamong lam kama, iwoe poh 12 malam. Iwoe u gampông, tamong lam kama. Hai tijeuet teubiet lam kama, kunci pintoe kama. Di mak hai geutanyoe, "Hai Mirna, peue ka karam ilée lam kama ilée hana ka beudôh-beudôh?" "Sakét lôn, Mak." "Peue sakét ku?" Di mak, sayang that keu aneuk di mak. Geukuliah di jameun. Ban trok keunan geubuka pintoe, "Pat sakét keunoe?" "Bak pruet lôn, Mak." "Pakon na sakét bak pruet?" "Ho, keuneuk mak, mu lagèe sungkong." Oh, ya ni hai kau pelaku. Buet Bang Adi, mau. Hai Bang Adi meutuah paléh tu. Tapi peulakuan nyang kai. Gak-gak itu oleh mai. Alah, mak. Bèk peugah-peugah bak Abu, mak. Maté lôn kupoh lé Abu. Alah, ya, ni ngai kiban tapeugah teuma dak lôn rojeng ngon Abu lagèe nyan cit nangka. Maka gabah geuboh anjong pirak meusawa bak lungkée leumo. Nyang inong ka meusigak, dima ka meusigak, iyah ka meusigak, ka meusapat, maka boh rumoh sabe pungo bu. Ilôn cukôp pungo lom ureueng inong nyan. Ban trok ngon moto jih siap. Ijak u rumoh. Bung, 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 ijak u rumoh. Ijak ni. Ten, ijak ni. Beda mah, geuteubiet buka pintoe. Bak buka pintoe, bak geukalon geumoto jih sijak. Aneuk muda cukôp ganteng, cium ubé raya, ai pakai HP ubé raya, pura-pura HP. HP ubé raya, ai patu meukilat lam meucin ubé raya. Apa dia? Geujak ni. Ah, Nur. Nur. Nur ka teubiet lé, adik ka luwa cukôp ganteng aneuk muda ijak ngon moto jih, soe lé, hôi ijak bèk. Pat mak, pat luwa bak jeuem. Geusé droen mak, droen ka maté bèk. Geusé. Bai kalon, ih, Bang Col. Kok tumben sih mampir deh, Bang? Iya, Dek Nur. Mulo di lam rumoh, lam rumoh. Meuturi ngon si Nur lôn nyoe. Nyoe meuturi, ka trép ka meuturi, Mak. Boh duek-duek ju ilèe peugah-peugah haba, lôn peugah ié, peugah ié lam kubu anton nyan. Peugah ié lom, oh, lôn peugah ié. Nah, Nur. Taduek aju ilèe rumoh beuh. Ayah dah hana ilôn, aku lôn nak beulanja ulèe. Ayah ka bunoe ka geujak u pasai, nak woe-woe nyoe trép sang baju lôn riwang. Taduek-duek aju ilèe nyak siat beuh. Go. Ikeu dan ni si gopah ka. Beudak trôn di trôn. Trôn dari rumoh kubah aneuk inan dua. Ka lagèe kubah panggang iku mi keu nyoe mah. Panggang tapeuduek iku mi, kira-kira mi hai iku. Mi pungo. Mi pungo nyang hai iku. Mi nyang meunan bèk, tapi lagèe nyan iku. Ya, tapi pacit takalon Islam ni uroe nyoe. Watèe tajak bak pesantren-pesantren, bak dayah-dayah, ban trok bak pageue dayah, ramé lagèe bèe kasturi syurga. Mubèe beutôi-beutôi indah, beutôi-beutôi indah suasana lam dayah. Aneuk inong tutôp aurat? Kupiah di aneuk agam santri-santri mè kitab, beudôh ya ibu terharu dikeunong bajèe putéh lam dayah. Masya Allah, teunang até. Meuteue geutanyoe mak, geutanyoe ayah, tamutang inoe takirém beulanja u aneuk u dayah. Takeurija tamuwoe lam dang jipo reuôh tanit, ya Allah. Neubi ya Allah, beumudah rezeki lôn, ya Allah. Beu-ék lôn pimpin aneuk di dayah, ya Allah. Beu-ék lôn kirém breuh keu aneuk lôn u dayah, ya Allah. Seunang até lé Allah bagah-bagah geubantu geutanyoe. Ireuôh nyang duroh nyan jeuet keu saksi, jeuet keu nikmat Allah, karena aneuk ka takirém u dayah. Tapi meunyoe aneuk takirém bak teumpat nyang hana ridha Allah, maken geuseurapa geutanyoe watèe tamita bèe. Masya Allah, seunang até di dayah-dayah. Cuma pakon aneuk miet jak tuntut ileumèe u dayah. Bahagia deungon watèe woe sibuleuen sigoe inoe, inoe na aneuk ilèe u dayah inoe. Watèe woe sibuleuen sigoe aneuk geutanyoe ijak bak miet, iazan di masjid. Hayya 'alas shalah. Teupeue aneuk nyang teuazan teuleugah. Oh, nyan aneuk apa mak? Hah? Ka jak ijak beuet ka carông lé. Na 3 thôn ka ya. Nyang keujeuet ho na aneuk inong. Aneuk inong meutuah. Ka hana ka tem jak u dayah aneuk. Ka jaga aurat ateueh ulèe aneuk, ka jaga droe keuh. Meungat meuteumé lakoe keuh teung. Na galak keu teungku neuh. Beutôi. Mita lakoe keu teungku lagèe-lagèe lôn, lôn jak u rumoh. Hai pun khem lé. Akai trok teungku u rumoh nyan bèk-bèk buka beutôi-beutôi. Teungku, teungku trok u rumoh. Kupiôh. Nyang keujeuet hai, hana patéh droe. Meuteuna meulintèe lam rumoh peuet droe. Peuet droe meulintèe. Nyang sidroe meulintèe kaya. Watèe woe ngon moto nyan nyang gèt ma tuan biasa. Yah tuan nyang paleng sayang meulintèe nyang kaya, kayo. Watèe woe ngon tangan, "Iya, cong. Iya, cong. Iya, cong." Trok u rumoh, na trok u rumoh. Nyang na jih puwoe gulèe ôn putéh. Gulèe ôn putéh, bau ubi na padum boh ilak teutang tangan. Ijok ipuwoe keudéh u dalam na thon peurumoh. Tapi bah iwoe, oh, meulintèe nyang na moto, meulintèe nyang kaya. Mai keureuen babah pintoe. Ha, ha. Meulintèe nyang iwoe. Soe? Ha, meulintèe. Pane laén meulintèe nyang woe ngon moto. Ma ka sambot meulintèe seunang. Nyang keujeuet meulintèe tanyoe ladôm nyang ka tinggi, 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 bèk neupeugöt lagèe nyan, bèk neupeugöt. Wah, that até kamoe. Neupeusaban. Walaupun meulintèe kaya watèe tapeukawen aneuk, watèe tahôi rapat, ikheun laju nyang kaya. Oh, bak lôn 5 juta beuh. Meulintèe nyang tadi lalu kheun. Eh, lôn kukalon ilèe 500 kadang jih na kuteumé bak padum uroe nyoe. Bèk, bèk, bèk neupeugöt deh. Jeuet di gata dak 500 dum nyang na. Nyang keujeuet meunyoe meulintèe nyang kaya, sôk bajèe göt, keudong bajèe seragam. Dong idéh preh-preh jamé, neudeungoe patéh nyoe. Nyoe lôn peugah logika. Preh-preh jamé idéh meulintèe kaya. Keudong bajèe, keudong sipatu, bajèe seragam, keudong bajèe seragam. Cuma meulintèe nyang ka tipat. Idéh lôn peugah laku idéh magu-magu. Magu-magu idéh meulintèe ka tina. Ai, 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 bu, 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 bu masak dua boh dang bu. Ikut lé meulintèe nyang kaya. Ijih na idéh preh-preh jamé keudroe. Dak meudeh ka kaya cit sidroe. Ya, ya, ya. Droeneuh, droeneuh, droeneuh sama tawoe lam rumoh nyoe. Sama tawoe, sama tasôk bajèe seragam. Nyoe tapeukawen adék geutanyoe. Adék droeneuh, adék lôn, walaupun adék ipar. Uroe nyoe sama-sama geutanyoe tasôk bajèe lagak-lagak, tadong itu. Tagaji ureueng ka. Ureueng tageumbu, kupu sinapeng bak lôn. Nyan barô nyoe. Nyan cap meulintèe. Meunyoe na peuet boh lagèe nyan, cukup beureh mampu. Teuma meunyoe teungku, nyan keuneuk peugah teungku. Teungku bèk mayang. Adak beugasien bèk mayang teungku, nyan barang han jeuet tatuka beuh. Teutap teungku pajoh bu, lam tabeusi nyoe bukan? Nyan bu phôn doa keudéh bak teungku. Teutap meulintèe cit, walaupun gasien nyan bukai dang phôn. Nyang kaya ka phôn dan jih baca Yasin pun bukan mati. Oh, pun dak kaya that ngong Yasin aja bèk lé dari baca doa. Jadi meunyoe meulintèe di teungku, meunyoe geutanyoe teungku adoe nyang muda-muda, adak pih beurangkakri beurangkaban, teutap geutanyoe geutulak ukeue. Oh, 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 teungku. Oh, teungku preh, teungku preh jamé. Eh, dia. Walaupun gasien meulintèe di teungku, teungku preh jamé. Nyang keujih ajoe aneuk bak beuet. Meunyoe jameun beuet beureukat. Abu Meulasah Kumbang, lôn peugah seujarah keunan ilèe bacut dan taék Maulud, Maulud poh 4 beungoh lôn. Memperingati lahé Nabi lagèe janji, sabab lahé Nabi beungoh. Tanyoe rab beungoh lôn piôh. Terakhir malam nyoe. Boga jameun Abu Meulasah Kumbang geujak beuet u tanoh abée. Entah. Ban trok keudéh u tanoh abée dari Meulasah Kumbang geujak meuteumpat. Trok keudéh bak Abu tanoh abée. Geuhôi lé Abu tanoh abée trok keunan. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." Ban geuhôi lé Abu. "Eh, ka tajak nyoe, Abu keuramat, Abu tanoh abée." "Peue buet keunoe?" "Lôn na beuet bak Abu." "Oh, na beuet keunoe?" "Nyoe, Abu." Geumat ka sampai bajèe, riek geukupo bung lam kulam rot Abu Meulasah Kumbang. Bulut lam kulam cucu, ata ureueng jameun na kulam ikeue rumoh. Ka bulut Abu Meulasah Kumbang, ka bulut, ka bulut bajèe-bajèe, bulut tah-tah simpang carok nyan, bulut bajèe trok. "Ya Allah," geukheun Abu tanoh abée. "Jak woe bèk lé deuh inoe. Bèk lé deuh inoe, jak woe jeuet." Uba keusigoe teuk lé budak. Abu Meulasah Kumbang nyang ithèe keuramat di geudong. Di geudong Pasè. Beudôh geuwoe meucocok, meucocok geuwoe. Trok keudéh u rumoh, dodok pintoe. "Assalamualaikum." Geudeungoe di ayah Abu Meulasah Kumbang di dalam, teungoh geuduek ngon mi dalam. "Eh, nyak, mi, mi." "Eh, ha, deh, ha, deh." "Eh, pat dong, Abu?" "Eh, tabuka pintoe." Thang nyan si agam ka iwoe. Baroe dan jak beuet inoe hai ka jiwoe. Thang su si agam. Ci buka pintoe dah. Krak, buka pintoe. Bang geubuka pintoe, bang geukalon. Ah! Bit kah ka kawoe. Keudeh pajoh beuet keunoe kawoe. Kring geutari parang. Utai-tai, bak, maté, babeh. Ya, di bak, ya, beuet. Nyoe ban ayah jameun. Ayah jameun. Tapi meunyoe mak uroe nyoe watèe iwoe aneuk bak beuet. Ah, pakon ka kawoe bagaih that. Maté lampu, mak. Mak maté lampu kan kapreh ilèe até kadang udép. Ami jeuet takot udép dua ju. Oh, bèrèh cit akai kita. Nyoe ureueng jinoe, ureueng jinoe, ureueng jinoe. Tapi ayah Abu Meunasah Kumbang, ya di bang, ya beuet. Utak ngon parang. Geubeudôh Abu Meunasah Kumbang geujak lom, teungoh geujak nyan geupike lé Abu Meunasah Kumbang. Ya Allah. Kuwoe u rumoh geutak ngon parang. Kujak u dayah kupo lom pulang. Ya Allah, kujak lom. Ka muwé-wé, geutrok keudéh u dayah, geuéh di ujong balée. Geuéh bak sagoe balée, geuduek umpang-umpang cangok geuéh. Geuéh geukuih bak sagoe balée. Ka meuminggu-minggu geuéh, geukheun lé teungku rangkang. Teungku teungku. Eh, teungku, pakon teungku éh ujong balée? Oh, meunan lôn. Lôn hana kung bilék. Eh, pat bilék, ku jai, pat teungku éh lam bilék. Teungku éh ujong balée, nyoe sakét, nyoe keuneuk angén. Ha, lôn geutueng lé Abu. Han geutueng lé Abu tanoh abée lôn keumurit. Mak. Bit nyan. Bit nyan tu. Oh, ka jeuet nyoe meunan kuat tanyong bak Abu. Ya, ada Abu. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Ah, peue na, Dullah? Keu na teungku dari Pasè, geupeugah han geutueng lé Abu keumurit. Mak, geuéh ujong balée, ka 3 minggu ka geuéh ujong balée, geukuih geuéh beuet hana, geucok bilék hana. Oh, meunan. Eh, bohoi that keunoe. Beudôh teungku rangkang, jak. Teungku Pasè, na lôn. Beuna lôn. Droeneuh jinoe laju, jak lé Abu, boleh meureumpok ngon Abu, jinoe laju, peugah lé Abu. Ka na peugah, peugah bak Abu ka abéh lom kaya. Latih. Udah jak lom. Boleh bak Abu. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Ah, keunoe, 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 jak. Ah, ka dari wang lom. Ah, keunoe, keunoe, keunoe. Geujak saboh langkah ukeue, turun saboh langkah ukeue. Nyoe peue lom. Jak aju keunoe beutôi, pakon meunan lagèe ureueng yo-yo han. Eh, eh, aju keunoe, aju keunoe. Yo, nyoe peue lom. Tajak droe that, saboh, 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 dalam. Peue lom keunoe kejadian. Ah, jak, jak aju keunoe. Ah, duek, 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 lupa. Duek, jép ie lé, jép ie. Aku jép ie lé. Ka keuh lheueh jép ie, geukheun lé Abu tanoh abée. Eh, Teungku, Teungku Meunasah Kumbang, droeneuh ka malém, droeneuh ka carông, keupeue neujak beuet lom keunoe. Kan geutuek seuruban Abu tanoh abée. Wang, geutuek bak ulèe Abu Meunasah Kumbang. Ya, woe seumeubeuet. Ya, woe ju, ya seumeubeuet. Abu Meunasah Kumbang pun ada nyang luput, dan kah teuga-teuga. Tinggai datang kompang carông na tinggai. Kadang peduli lé tumpang kitab di dalam na padum boh geuh nyan, bajèe na meudua boh. Ah, geuh na tinggai. Belum teuga jiwoe. Udah nyang woe, turban biraya, turban Abu Tanoh Abée ka keunong bak ulèe geuh nyan. Udah nyang reman bak woe. Belum ulèe rumoh. Bi salimu. Assalamualaikum. Biraya langsung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Betul ayah di dalam. Nyan tu siaga. Kamu dari parang, duduk parang dikeue. Ka jiwoe lom. Nyoe bèk teumé raba abéh. Tèk-tèk daripada udép lam donya kèe-kèe tamong neuraka. Nyan latih. Abéh, abéh. Nyoe ban ureueng jameun, seutia that keu agama jameun. Nyoe abéh. Meunan geubuka pintoe. Wah, buka pintoe. Bang geu surban biraya. Rah, beutari bang. Hana peue keu peulingkah surban raya u keuleueng. Ka peumalém-peumalém droe peue surban keudroe keuleueng. Jameun! Kudak! Kadang, kadang. Rung, geupiôh dua. Ulèe dua. Ulèe dua dah tu dah. Ayah ingat. Kuah. Kuang, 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 gati ulang, lele. Ayah ureueng ka tuha bak meuham-meuham, rubah bum lam blang. Rubah lam blang. Eh, eh, ayah ka rubah. Oh, bak rubah deh. Bak, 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 Kuleh ya, kuleh. Pakon, droeneuh ayah beungèh nyoe keu lôn. Lôn geuwoe lé Abu Tanoh Abèe. Keupeue geuwoe? Hom geuputok turban geuh nyan ateueh ulèe lôn, geupeugah lôn geuwoe geuseumeubeuet, lôn ka malém. Nyang beutôi geupeugah. Nyoe ayah, ma pakon siat na geupeugah meunoe kon? Ajar peugah kan lé keupeue parang. Dah meutanyong bunoe ka bunoe ka kupeugah, nyoe ka awai lé ngon parang. Beutôi nyang neupeugah nyan? Beutôi, ayah. Beutôi, gurông khom. Kan aneuk gurông khom, turban gurông khom. Ucok turban geucok, ya Allah, ya Tuhan, lom nyoe baru beutôi memang turban nyang beutôi bèe, turban bèe ku. Geucom-com, geucom-com, dah ayah aku mata kembang. Boya lé ya Allah. Trok keudeh geucok kitab Mahli jih geukheun, Al-Um jih geukheun, Tuhfah jih geukheun. Peue nyang kitab geukheun jih geukheun. Rupanya nyang ban beuet jameun. Geutanyoe beuet uroe nyoe lhèe tapeurunoe aléh titik, ba miyueb saboh titik, ba lhèe titik jauh. Sép hai ni inoe, lôn ureueng seumeubeuet, lôn ureueng seumeubeuet. Watèe taseumeubeuet ureueng inong di madrasah, takheun bak ibu-ibu, "Bu, Bu, neuci kheun usalli maghrib tiga droe." Bukon laju, "Usalli fardhal maghribi salasa rakaatin." Hai ibu, meutuwah bèk neukheun ngon sin. Ngon ta, talata, bèk lheueh angén. Meunyoe neukheun ngon sin, watèe taboh hati, saja lôn seumayang peureulèe maghrib meucrèt-crèt nyan karena Allah Taala. Peue tapeugah biasa seumayang. Ladôm keunan bak wajib murni, waktu murni geukheun. Ka wajib murni, waktu murni. Peue arti Teungku? Ya Allah, neutempel lé boh lôn. Warfa'ni, neupeuraya lé boh lôn. Peuraya lé boh. Iya, meulakèe peuraya lé boh lôn. Nyan neueu tanyoe ka seumayang tatem tameurunoe, han tatem tabeuet, han tatem majelis taklim di madrasah, Teungku Imum meukeubah-keubah babah geupakat. Ini nyoe na tapeureumeun Teungku. Ladôm Teungku hai Teungku meutuwah, han tatem ikot pengajian. Cukup brat lôn dari seumayang. Meuseumayang hana teudeungoe lom, meucingin keunoe lom. Oh neh, ureueng inong, cingin keunoe. Cara dong seumayang. Ilôn mangat na manfaat dakwah. Keu masalah dakwah mulai ka peugah ka dua malam ka peue lom. Ha, ka. Dong dakwah, apa kheun dong seumayang, geutanyoe ureueng inong, nyang meunoe lagi. Beumeugampét seutumbuk jari beuh. Beumeugampét gaki beuh, ureueng agam bèk ngieng keunoe, salah cok gamba lé. Nyoe keu ureueng inong ilèe. Hai ah lam seumayang keu ureueng inong. Nyang meunoe jaroe watèe takbiratul ihram beuh. Ha. Nyang meunoe jaroe beuh. Nyang meunoe beumeugampét nyoe baju. Ka, Allahu Akbar. Beumeutingku tangen. Pakon hom bèk that teumanyong. Kanjai. Ureueng agam bèk ngieng nyoe ka ureueng agam keu ureueng inong. Ah, iya meunoe ureueng agam. Aneuk muda. Nyoe malam nyoe beulagèe beuh. Dong seumayang aneuk muda beudeuhah geuti. Beureman aneuk muda. Beureman. Takbi jaroe beureman aneuk muda. Beureman. Beureman. Lagèe thôn 2000 nyang ka likot kan? Ah, beureman lagèe. Buka. Ah, ata nyang jak lam prang aneuk-aneuk muda. Masa Rasulullah nyang ikot prang han geubijak ureueng inong. Aneuk agam-agam, ureueng agam nyang jak lam prang. Ureueng inong hana rôh. Bencong, leubeh-leubeh. Sebab bencong sapeue teumpat dipakai nyoe. Meunyoe teumpat tapeugah keu anggota prang kan. Ha, bencong tapeugah. Ha, bai peuék bendera, ha, bai glong bendera. Pam rubah bendera, idi benderanya rebah. Hai lah, bencong. Ui, teumpat deungon ada muprang bencong dah, bro. Eh, jangan tembak dulu, aku manusia. Wah, apa ini? Enak cuma bencong dah, oh, anu, bro. Menjadi anak idong mak dudu tuna anak laki ajung ni. Idong mak dudu tuna, "Bang, mau ke mana?" Oh, belum, Bang. Gampông juga. Idéh itu aja marah. Oh, iya, pikiran itu. Mengangai itu ada lagi apa dia bilang berarti. Peugah-peugah droe, hana roh dan jawab. Hana, ureueng inong, hana roh. Nyang keujeuet ureueng inong, hana roh lam peperangan. Ka, ureueng agam, buka ka, ureueng agam. Nyang meunoe dong ureueng agam. Nyang meunoe jaroe. Nah, jaroe. Hai nyang ka meu'oh ka, alhamdulillah. Nyang meunoe jaroe ureueng agam. Peue tujuan beuet jaroe meunoe lam seumayang? Teukeudi tayong di aneuk miet binoe. Eh, mak, keupeue beumeucéh beuet jaroe keudéh? Watèe takbiratul ihram. Peue nyang? Oh, ka meu-eu meunan lé. Atau ka geuyue tuha lagèe nyan meunan? Ha, mungken geuyue meunyoe hana alasan nyang teuteuntu. Rupanya beuet jaroe nyoe mengisyarahkan tanyoe menyerah kepada Allah. Lagèe thôn 2021, itu nama tonton ramai-ramai. Angkat tangan, baik tu. Dah boleh. Ah, tak tipok sama kok kelompok ini sampai yang itu boleh juga. Ya bukan? Angkat tangan. Ah, pada pun. Itu baru bagus. Nyang deuh deungon jih, deungon jih. Itanyong ngon Allah, watèe angkat tangan, tangan ada jam, jak, jak, jak. Allah, Allah. Nyan dak, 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 seumayang pun gohlom tadi. Ya, pura-pura tu, nyoe. Leudôh. Oh, watèe takbiratul ihram, watèe ureueng pulôh manok saboh geupôh. Macam model lah kiban biu, ho. Pokok jih, Allah, Allah, Allahu Akbar. Hek, dah tengok kalau. Peuteungat lam wie, ada nyang hai deungoe kubu peuteungat wie, dia ni dua orang wie, kubu dan dia. Orang dua dua kalau kayak gini. Ampun cap lé. Leudôh trok meulhèe goe meunoe lagèe ureueng drop canggu. Allah. Allah. Lé ka buka keuratéh keunoe. Kalian pilong lé, pilong lé buta. Padahai meunoe nyang geuyue, meunoe geuyue. Ah, mengisyarahkan tanyoe menyerah kepada Allah. Ya Allah, lôn menyerah, ya Allah. Allahu Akbar. Peuduek jaroe mazhab Imam Syafi'i di ateueh pusat, di miyueb dada. Nyoe meunoe jaroe, mat. Nyoe mazhab droe Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Kon hana beutôi mazhab laén. Kon hana beutôi peundapat laén, imum laén. Keupeue nyang peutamong peundapat Imam Malik keunoe bak Syafi'i? Aceh nyoe beumakar mazhab Syafi'i. Bèk di amé ata Malik keunoe kutampa jai goe nyoe. Oh, Teungku pajoh bu ramé-ramé. Pajoh ju ka, bèk keunoe lam nanggroe Aceh. Kon hana beutôi peundapat nyan. Beutôi, tapi hinoe peundapat Syafi'i. Nèk-nèk teuh mandum geutanut geutanyoe Imam Syafi'i, meuhan geutanyoe lé Islam. Leudôh ka meunoe seumayang. Pakon meunan gata Syafi'i cit? Peue Syafi'i lagèe nyan, ho? Ka macam model. Maka geutanyoe lagèe mazhab Syafi'i. Nyoe meunoe jaroe. Ya. Allahu Akbar. Ketika rukuk mengisyarahkan tanyoe lagèe amphon bak Allah. Sami Allahu liman hamidah. Terima kasih ya Allah. Isyarah seumayang. Allahu Akbar. Sujud kali pertama, geutanyoe dasar daripada tanoh. Allahu Akbar. Taduek takheun Rabbighfirli, nyang geutanyoe ka geupuléh ateueh donya. Ateueh donya nyoe lagèe amphon. Allahu Akbar. Sujud kali kedua, asai bak tanoh, udeb ateueh donya, lôb lom lam, peue tapéh? Lam tanoh, peue tapéh? Ka parah dah peugah haba ngon ureueng uteuen. Maaf, Ibu. Udah peugah ngon ureueng, kalau dakwah, kalau pernah lah uteuen lagèe nyang mulia. Ureueng nyang bayi beutôi itu. Ya, oh, kan. Lôb lom geutanyoe lam tanoh, lam kuburan. Allahu Akbar. Taduek tahiyat akhé, seakan-akan geutanyoe ka geubangkét di padang mahsyar, nyan hana pilihan laén trok keudéh. Geupeuriksa lé malaikat, beutôi syahadat tauhid, beutôi syahadat rasul, syurga. Meunyoe hana beutôi, neuraka. Nyang keu watèe tameusyeuhadat tauhid nyang meunoe jaroe. Beudôh, beudôh, beudôh. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam matan Mahli geupeugah geucondrong aneuk jaroe ateueh. Bèk lé beutôi-beutôi, Bu. Bèk lé beutôi-beutôi. Nyoe ileumèe lôn peugah malam nyoe. Ka, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bom jungkat di jaroe tu. Malah dong na model laén, Bu. Kiban model, asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ka. Nyoe urusan gob. Lé peugah ngon na seumayang na. Nyoe urusan gob, geutanyoe lagèe nyang ka tadeungoe, nyang ka tadeungoe malam nyoe lagèe nyang tadeungoe. Ha, beutôi syahadat tauhid, beutôi syahadat Rasul. Assalamualaikum syurga, assalamualaikum bumi. Isyarah di neuraka. Ka na teupeu isyarah seumayang ni. Kon peugah meunan-meunan kan? Kon kan? Ah, meuhan meucit peula-peula pintu seumayang. Uroe nyoe ka na adak seumayang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na kalon model meunan. Nyan berarti ulok-ulok, bèk ikot, bèk ikot. Nyan kon ata tanyoe. Masa lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka neumé ajaran Islam di eu. Mulai geutanyoe uroe nyoe taperingati kelahiran Nabi, pakon taperingati kelahiran Nabi, sama dengan geutanyoe taperingati datangnya, dengan taperingati lahé Nabi, tanyoe ka taperingati Islam. Pajan lahé Nabi nyan? Bak 12 Rabiul Awal. Kayok meunanya kan? Nyoe kan? Nyoe aneuk miet kan? Ma keupeue nyoe miet di pula. Aneuk miet ka carông, aneuk miet carông. Adak diajoh beuet aneuk miet bagaih jeuet. Itanyoe ma sagai meudukung sagai, dukung sagai. Itanyoe cit tukang peureuloh tok-tok. Ulok-ulok tok-tok. Tatem meurunoe agama, tatem seumayang, tapi meuroh han gadôh-gadôh bak bansa Aceh. Meunyoe lôn peugah keu meuroh, bak buet ureueng Aceh meuroh, bak bahasa ureueng Aceh meuroh. Gara-gara action keunan, ibu-ibu tasejek inoe uteuen bayi nyoe, teungoh geubot hidangan pingan ngon cupé, kring, cupé ateueh keramik. Astagfirullahaladzim. Na model meunan. Swear the love. Na meunan. Oh my God. Na meunan. Meunan teupeu dah bungkôh. Ya, astagfirullahaladzim. Tadi watèe bi saleuem gata igoe-igoe dah deungoe. Assalamualaikum. Alah, pu panyang bak kum. Keuh ipom ni cukôp bareh kum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ka aku pura-pura lagi tadi. Kamu roh nunggu. Bak buet meuroh, bak bahasa meuroh. Nyang keujeuet sampoe 'oh tuha bansa Aceh mantong meuroh. Di gampông lôn ka lôn peuna-peuna bit-bit na. Bit-bit na. Lakoe keu tukang ék. Uroe-uroe ék u. Ureueng ék u ka na lingkeut spesial. Geuputa dari Oibo. Jeuet ka angka lapan. Asai geuwoe ék u nyan geujak aju keudeh mon, geucok lingkeut geulhat bak tameh mon. Di peurumoh geumeurah that, meurah that nyan, meukarat jak manoe seupôt nyan, geucok lingkeut, puang geubeudôh bak teumpat nyang sama. Lakoe geuh singoh beungoh meukarat keunan ék u apa mali 20 bat jak uroe beukasia. U manok geubeudôh kupi mata tiga taho, bijék kupi tiga glah, meukarat that-that bak geujak. Geujak aju bak tameh nyang ka biasa geubeudôh lingkeut inan. Meugu hana lé ka biasa inan. Geucok lingkeut, hong geujak di bawah. Geujak, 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 geujak. Rupanya teungoh geujak-jak, teungoh geujak-jak, teungoh geujak-jak. Hai surak lé ureueng lam keudè. Oh! Buka nyang di bawah. Hai pu buka kai lingkeut, pu pu lingkeut ka deungieng ilèe roh malèe bokok. Lingkeut mai dara, aku lagak. Wih, ku perasaan ku hon lingkeut nyoe, lingkeut jih. Ipo beutôi. Peue nyang that khem di mai, kau peugah serius. Ci bèk khem jeuet. Bèk khem-khem lé, sungak muka bom bawah bah. Eh, kan? Ha? Nyang keu gara-gara droe ni meuroh. Kamoe agam kan jai. Malèe tu. Nanti di ai mak dua ayah yang berbahagia. Meunyoe geutanyoe meuroh rezeki han troh rumoh. Malaikat han troh bak geutanyoe. Nyang leuki lampu beugleh bèk meuroh-roh. Ureueng nyang bak WC beugleh, beugleh bèk meuroh-roh. Ya, inong gajong-gajong troh bak teuleukom, meugantung-gantung lagèe mantong jong. Watèe seumayang, seumayang, meulasah sigoe-goe bèe santun. Lam meulasah, bèe kasturi libeueng. Santun bèe libeueng. Lôn jak dakwah u Brunei, U Brunei Darussalam. Idéh meuseujid, oh ma, masya Allah, ngon imeuh juga. Watèe tatamong lam meuseujid kan, wah, bèe, santun bèe. Geupeuduek minyeuk-minyeuk ata bak bunoe nyan. Minyeuk-minyeuk mangat. Cok minyeuk nyan cilét. Cok minyeuk nyan cilét. Ha. Nyan guna. Jadi santun, bèe göt nanggroe gob. Hotel Empress, hotel terbesar di Brunei Darussalam, nyan meutiga teumong iperiksa juga dikri. Droeneuh Islam, non Muslim, oh iya, göt that jaga. Itu nyoe ureueng nyoe cukup brat lé, Islam lah dunia. Kristen tepat. Na ureueng saleh nyoe. Nyan ban teujaga idéh. Uroe Jumat hari tutup. Keudè poh 11 ka abéh tutup mandum keudè. Beurangkat meuseujid mandum. Hi keudè Islam. Ilong idéh ka lheueh kanjai. Pakai bajèe lagi nyoe, keunong jakrong ini. Rupanya ini cek pada kumpul di awak Melayu. Hai peue nyan nyoe ustaz dari Aceh. Nyoe, nyoe, nyoe. Ustaz dari Aceh. Kok pakaian kon pakaian Aceh? Kok ciri khas kon ciri khas Aceh? Itu pun sejarah Aceh, ciri khas bajèe panyang trok gaki, bajèe jubah, ciri khas Arab. Saboh teuk adat ureueng Aceh, ciri khas ureueng Aceh, duek keunong bajèe, keunong ija sikan, lagèe ikat linto keunan. Nyoe kan? Geutanyoe nyang na tinggai adat nyan teuk pat. Watèe meu'en tha, ngon ikat linto. Kan watèe nyan peugah adat. Adat nyoe. Watèe meu'en saman, na neueu meu'en saman. Ha? Alah hai ceh lah, beda teukeujak, ayo mantong manyak bidan teuh hana. Adak na bidan ureueng mubudoh, ureueng cuko ka saboh masa. Uji cah gata, oh ceh lah ngon boh manok brok. Jinoe ka rayeuk. Ka le that haba. Iya ke? Peh pada bak dada. Nyang keujeuet ureueng Aceh ka dum kok-kok dada. Kok-kok dada tu tapi. Nyoe bansa Aceh, bèk mayang, abéh. Nyoe panglima, nak jadi panglima, kok-kok dada. Nyoe lôn panglima, kiri tu, tu. Aduh, peugah droe panglima, gob kon mandum. Ambolah udang laén kapiting, ambolah orang laén semuanya anjing. Nan teupeu bahasa Padang. Hana. Ilôn saboh sagai bahasa, macam nyang laboh ka ilôn. Ilôn lôn beu idéh i Lamno, ya, lôn peugah keunan lé BO. Lôn beu i Lamno. Ah, bak saboh uroe lôn jak bak Mak Seubot. Trok keunan bak rumoh Mak Seubot, geukheun Mak Seubot. Neuk. Ka cok bak u, ka peugah keu bak mané, saya bu. Göt, Mak. Cok bak u peugah keu bak mané. Geujak laju nyang geude-geude. Bukan. Rupanya ban trok geude, geubeudôh woe. Ilôn ka teuduek ateueh ringin, kiban cara keunoe peugah bak u beujeuet keu bak mané. Kiban ka peugah bak u beujeuet keu bak mané. Ya, nyoe kali ka peugah bak u keu bak mané nyoe. Peue neupiké lôn Tuhan nilai droeneuh. Jikolah bak u keu bak mané. Kon nyan hai, nyang pat bak u ka syok, ka peugah bak mané, bak manoe rupanya. Ka. Bak mané, bak manoe. Sigoe teuk lôn muka boh pi, laboh 20 boh. Oh, sira-sira lôn jak beuet watèe nyang meudagang. Watèe trok ibu-ibu lôn, "Ibu, neubloe boh pi, Bu." Cok muka gata lôn. Trok ibu laén lôn, "Bu, neubloe boh pi, Bu." Kui buka. Saking meupeurasaan lôn tanyong bak ureueng muka sampéng. "Hai Teungku, pakon ureueng inoe dah peugah boh pi lagèe-lagèe keuneuk soh watèe." "Teungku dari pat?" "Lôn dari Aceh Utara." "Oh, Teungku Aceh Utara, bèk Teungku keu lé boh pi inoe." "Pakon?" Nyang ka rhot gata gob. Lé du boh pi peunyata gob. Maku cit keuneuk ku boh pong. Hana buet teuh. Boh pi payah balek di boh pong. Meukat di boh pong 20 boh pada tu ibu-ibu deungon. Bu, 16 boh pong, Bu. Lôn tugon bèk dikhem dah. Aduh, neu saboh 2000 rupiah, Bu. Abéh boh pong nyan 20 boh, mantée abéh. Nyan neueu bahasa. Bahasa, trok keudeh u Kuta Fajar, watèe trok u Kuta Fajar, laén lom ideh bahasa. Trok keudeh, meunyoe kèe gah cantik ikeu. Na ureueng Aceh Selatan inoe, cantik ikeu ideh. Keupeue keu cantik? Watèe dacèk nyan jaroe cantik. Oh, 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 oh. Ideh timphan leupèk ikeu. Keupeue keu leupèk? Watèe peugah teupèk-pèk. Meunyoe ideh nyoe cirik, nyoe cirik na tu. Ideh nyoe takheun cirik bak ureueng inong mupang dah. Idéh cirek ku. Keupeue keu cirek? Watèe daleng ié meurek-rek. Oh, hai nyang Jawa. Nyang bikin Aceh cukup istimewa, dari bahasa mantong istimewa that Aceh. Dari bahasa cukup jai bahasa di Aceh. Lôn tuan keulileng teungku di Aceh. 15 thôn lôn dakwah. Sampai u Jawa, u Brunei, u Malaysia ka teuboh pih. Tapi Aceh nyoe paleng le propaganda bahasa. Macam-macam na bahasa Aceh. Trok tinggi, aro, jaro, hana teupeue-peue kayaknya. Nyang peureulèe lôn peugah keu bahasa. Kon nyan teungku nyang taneuk meucukot. Nyang taneuk meucukot, lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Hai, hana peugah deungoe lé. Maka, lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal, aneuk Abdul. Geumeukawen Abdullah deungon Bunda Aminah. Bunda Aminah cukup brat tari, cukup brat lagak. Karena Abdullah ureueng muslihat, karena Abdullah ureueng sopan, ureueng göt, meuteumé peurumoh pih sopan dan göt. Aneuk inong, aneuk muda, eu. Aneuk muda, eu. Meunyoe gata aneuk muda peureulèe lheueh iji pisang gob. Peureulèe lheueh iji pisang aneuk inong. Peureulèe cukéh boh gigi aneuk inong. Na muphom? Na muphom? Nyan meuteumé peurumoh keuneuk tukang cukéh boh labu raga. Meunurot tanyoe, meunurot deh. Neucikalon, oh, neucikalon. Kiban tanyoe meunan peurumoh dah. Kiban tanyoe. Nyang keujeuet meunyoe tapakai jilbab aneuk gadih, oh, tapakai ileumèe göt, sopan tanyoe, nyan pasti trok ureueng nyang sopan keudroe. Neupatéh atawa. Abdullah sendiri cukup ramé galak keu Abdullah. Pageue nyang leupah kurma geupageue lé Abdul Muthalib pageue rumoh. Patah pageue rumoh. Asai ka uroe ka peunoh aneuk inong galak keu Abdullah, cukup dari-dari galak keu Abdullah. Tapi Abdullah rilek mantong, cuek mantong Abdullah. Hana jak teumikir keunan. Pat ka geukeubah lé Allah, yaitu Bunda Ami. Oh, geupeugah pesta watèe nyan bak trah rumoh di Abdul Muthalib. Gusi muda watèe nyan geupeugah pesta, geuundang bubena ureueng kota Mekah. Yang terundang datang, yang tak terundang pun datang. Curiga dan perasaan mereka, siapa yang akan menjadi pendamping Abdullah? Mandum ureueng meujeuet-jeuet keunan bak peulaminan. Ureueng-ureueng meugajeut-gajeut. Si tinggai sampai seupôt, sampai seupôt dia tinggai di. Hana soe pajoh si. Meugajeut-gajeut ureueng tuha keunan bak peulami, aneuk muda pih galak jak kalon bak peulami, ureueng agam meugajeut-gajeut bak peulami. Rupanya ka duek ateueh peulaminan Abdullah deungon Bunda Aminah lagèe pineung teublah dua. Baik. Teuka di Abdullah, ganteng Abdullah bak galak meukilat-kilat cahaya bak tahun galak. Kue droeneuh kén dua, kue, oh, gitu, kue. Bunda Aminah pih cukup pari, cukup mamèh Bunda Aminah. Alis mata bagaikan semut beriring. Pipi merah bak pauh di layar. Oh, hidung mancung si angèt, sesuai dengan bentuk mulut yang sipit. Alah, mak oi. Cukup tari Bunda Aminah, duek ateueh peulaminan ureueng tuha, babah di Fatimah Jalaluddin itu, andai kata aku di sampingnya, oh, bahagianya hatiku. Bangla. Bangla. Sekarang engkau sudah menjadi milik orang lain. Fatimah siapa? Dengki kayaknya kau ini. Dengki. Oh, rupanya ureueng meusidroe na pajoh khanuri. Meugajeut-gajeut sampai pingsan, sampai rubah hidayah. Jak kalon ateueh peulaminan seb lagak lagèe pineung teublah dua. Ini nyoe dah kawin aneuk lagèe pineung teugilong ngon gajah. Lagèe gidam lé trontos. Watèe ka ateueh peurumoh, tumbon bulat lagèe angka o keujadian. Watèe ka ateueh lakoe dipicut, panyang lagèe angka sa gitu. Duek ateueh peulami, watèe tacok foto aneuk inong, keunan cok foto jak selfie, ifoto, trap, ifoto keu geupak. Wah, ka siplôh, duek ateueh peulami. Ka siplôh, dia tu ka galak saya rumah. Nyang na beh tu khanuri na di rumoh meupeuet boh, limong boh jam. Nyan lé geutanyoe dalam kawin aneuk. Ya keubagi dia. Tapi Abdullah cukup musan, cukup gagah. Tapi sayang, sungguh sayang mak, oh, di saat kebahagiaan. Kebahagiaan yang sangat singkat. Abdullah cukup harmonis dalam rumah tangga. Aku bahagia dalam rumah tangga dia. Walaupun dalam jangka yang singkat, 3 bulan lamanya. Tapi cukup geusayang keu peurumoh geuh Bunda Aminah, geugusuk peurumoh, geukeucup peurumoh, geucium, geubeulai peurumoh, sayang keu peurumoh droe lam kama. Tanyoe han jeuet, meuteuk tajak bak jalan, meuteuk bak jalan. Bak jalan tajak, hana tacôm-com peurumoh bak jalan. Jeuet? Han jeuet. Meu-eu bak gob. Ingin lé aneuk muda, di ureueng nyan na peue com, di hana peue com. Ika kate jih soe-soe nyang na. Han jeuet, hareuem huköm jih. Peuleumah-peuleumah indah, nyang lagèe lam HP. Han jeuet. Peuleumah-peuleumah bak ureueng laén. Tanyoe bergaul dengan suami. Nyan bak HP ku bahaya ureueng nyoe. Aneuk inong nyan nyoe hana HP maté mai jih. SD payah tabloe HP, SD payah tabloe HP. Poh 12 malam mantong tonton, on, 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 tonton, on, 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 tonton, on, tonton, on. Ngon HP ka poh 12 malam, lalu ka poh 2 malam mantong HP. Dia nyoe agam nyan kita di HP. Ka poh 2 malam. Tadeungoe lé game, lé ki, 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 lé game di HP. Rupanya video call. Di agam ini ka poh 12 malam. "Sayang, kamu belum tidur ya?" "Iyalah, Bang. Nggak bisa tidur. Lagi ingatin wajah Abang." "Ah, yang benar. Saya pun demikian, Dek. Saya pun kalau malam tidak bisa tidur. Sehari, Dek, tak jumpa kamu, saboh mok habéh bulan tahu. Dek, kaulah jantung pisang wakku." Peugah lé bak HP, game lé bak HP. Nyan lé dong meupantun-pantun, model pantun na cit. Ka lé meupantun, "Dek, beribu-ribu bintang di bumi." Ah, na bintang di bumoe? Na. Teungiek-ngiek cit ureueng tu. Idroe kukalak lé gaga buku, kan teungiek. Hai kau peugah hana bintang di bumi. Hana iba pangkat polisi tanyoe bintang. Hana. Barosa pakai gara-gara bintang, buleuen-buleuen na bintang, bu. Tapi ureueng nyan gara-gara bintang buleuen. Wah, hana bintang. Bintang penyanyi kan bintang cit, bintang filem kan bintang cit, bintang sinetron kan bintang cit, nyang peureulèe lôn peugah bintang nyan hai. Kon bintang di langèt, jadi neudeungoe ilèe surah. Itu neupeugah.